Azul, ansuf yes-wen u ansuf yes-kent ɣer srid akini, bedma ara d-nawi akkagi, mbeɛd imi ifuk uḥric amenzu n temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer, deg unnar n Buluɣin di Lezzayer tamaneɣt, neɣ annar n Ɛumar Ḥemmadi. Terbeḥ la JSK 1 yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Geṭṭal di dqiqa tis 24 s yiwen n lettir, yiwen ubulid, anda le gardien n Lmuludya n Lezzayer ur yessaweḍ ara ad t-id-yeṭṭef. Donc, terbeḥ la JSK, nwala ayen yessefraḥen f ayen yeɛnan la JSK, c'est que uraren akken iwata, leɛben akken ilaq, wway gar-asen, u ratin des occasions, gar-asen yiwet l'action n Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ, ass-akini, yerraṭ yiwet l'occasion anda igas ad yewwet mliḥ abalun, am wakken yefka-yas-t i lgardien-nni n Lmuludya n Lezzayer, yerraṭi Ben Sayeḥ, i iwulfen d netta i d-yettawin iswiyen. Donc, ifuk uḥric amenzu, anda terbeḥ la JSK s 1 yiswi ɣer ulac, meɛna, malheureusement, texṣer amyurar Buxencuc i yeffɣen yeblisi, imi di dqiqa tis 34, yerumplasi-t Uqasi. Buxencuc, akken teẓram, ula d netta yettawi-d iswiyen. Ad ken-ǧǧeɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad d-iniɣ kan wid i d-yekkan deg uḥric-agi amenzu, axaṭer tura akkagi tteddun ad d-uɣalen, ad yebdu uḥric wis sin. Ad wen-iniɣ kan terbeḥ la JSK 1 yiswi ɣer ulac, yekka-d Duxa, Geṭṭal, Suyad, Buḥkak, Ben Zayed, Ḥerrak, Buxencuc, mbeɛd ikcem-d Uqasi, Manṣuri, Watara, Mwaki akked Ben Sayeḥ, capitaine de l'équipe. Akken teẓram, l'arbitre d Ɣurbal, iɛawen-it Ciyali, Gurawi akked Mujab. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini deg uḥric akini amenzu, anda la JSK terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Neḍmeɛ ad tkemmel akkagi, imahat ad d-tawi iswiyen nniḍen, neɣ ma ulac akya ad terbeḥ timlilit-akini, ay axaṭer s lmatch n wass-akini ara d-ibin d acu ara tt-id-iṣiḥen di le podium. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ timlilit yid-wen, imi ara yebdu uḥric, imi ara ifak uḥric wis sin, neɣ imahat ad d-nuɣal deg yiḍ ɣef 9, ad d-nawi ɣef lmatch akken ma yella. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nuɣalet mbeɛd imi ara tfak temlilit-akini. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.